eko na kuchafua, il te tue. eko na kuua. L'amour qui conduit au péché, Mapendo nasukuma mtu afanye qui dhambi. conduit aux critiques, Hiyo nasukuma mtu aanze c'est kushimama. l'amour du diable. Inatokea kwa shetani ile mapendo. Et il y a l'amour philéo, Niko mapendo ya kimuntu. l'amour humain. Ya mumwili ya bumutu. Cet amour humain Ile mapendo ya kimuntu. est prêché même par l'ONU. Oni eko na itangaza. Même nos ancêtres Hata bankambo yetu. prêchaient ça. Balikuwa nasema Mupendane. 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 C'est l'amour humain Ni mapendo ya kimuntu. qui ne fait pas du mal à quelqu'un. Usifanyishie mwenzako bubaya. Cet amour-là ne fait pas du mal, Ile mapendo ushikosea C'est un amour mwenzako. normal. Ni mapendo ya Humain. kawaida ya kimuntu. mais un amour limité. Iko na mipaka, lakini ile mapendo, Cet amour-là ile mapendo change facilement en haine. inabadilika kama na mwena kwa chuki mbio mbio. L'amour qui change en haine, Mapendo inabadilika na kwa chuki. c'est l'amour humain. Ni mapendo ya kimuntu ile. L'amour philéo Mapendo fileo ya kimuntu qui change en haine inabadilika mbio mbio na kwa chuki. quand ça ne marche pas. Wakati panakuwa mambo, Frère, ndugu, mon amour est terminé à moi. mapendo C'est fini. yangu shimupende tena, kuna ishi. Oui, Ndiyo, l'amour est terminé. mapendo yanamalizikia Tu ne mens pale. pas. Aulandi C'était l'amour philéo ilikuwa mapendo ya kimuntu ulikuwa nayo. qui a des limites. Iko na mipaka. Minachoka, unaisha. Oui, unachoka, tu as raison. Uko na sheria. Tu aimais de l'amour Ulikuwa humain napenda na mapendo ya kimutu qui a des limites. yenye kuwa na mipaka. Mais ce qu'on nous demande ici, Hii banatulomba pa hii c'est de mapendo. nous aimer. Tupendane. De l'amour Na agapao. mapendo agapao ya kimungu. L'amour divin. Mapendo ya Mungu. L'amour divin. Mapendo ya Mungu. Que rien n'arrête. Que rien n'arrête. Hakuna ile itaweza kuishimamisha. C'est l'amour dont Dieu nous a aimés. Ni ile mapendo Mungu alitupendaka nayo. L'amour divin. Mapendo ya Mungu. Cet amour divin Ile mapendo ya Mungu nous rend capables iko natuwezesha d'aimer même les ennemis. ya kupenda hata badui betu. Amen. Amina. L'amour humain, Mapendo ya kimutu l'amour philéo ile yenye kwa est fileo incapable, haina na uwezo, est incapable iko nashindwa d'aimer un ennemi. kupenda adui. Mais l'amour philéo, Sasa mapendo ya Mungu. l'amour agapao, Mapendo ya Mungu, l'amour divin mapendo ya nous Mungu rend capables tuwezesha d'aimer même l'ennemi. kupenda hata adui wetu. Et nous devons nous aimer de cet amour-là pendant que nous attendons. Wakati tuko na mungoje tunapasha kupendana na ile mapendo. Pendant que nous attendons Wakati kuna ngojea cette puissance, ile uwezo, pendant que nous attendons wakati kuna le retour ngojea du Seigneur, ile kurudi nous kwa devons Bwana, nous aimer tupendane. de l'amour agapao, Mapendo agapao ya kimungu, l'amour divin. mapendo ya Mungu. Cet amour divin Ile mapendo ya ne Mungu s'enseigne pas, abaifundishake. ne s'exhorte pas, Hakuna namna bakonya sasa Cet amour divin yo iko natoka kwa Mungu, est répandu iko na mimiwa dans nos cœurs ndani ya moyo par le wetu Saint-Esprit. kwa njia ya Roho Mtakatifu. Cet amour divin, Ile mapendo ya c'est Mungu l'amour de ni Dieu. mapendo yanatokea kwa Mungu, Et c'est l'Esprit de Dieu na ni Roho wa qui Mungu la porte dans nos cœurs. eko naiweka ndani yetu, mioyo yetu. Et quand l'Église Wakati kanisa atteindra ce niveau-là, itafika mwile mapendo ya c'est kimungu, fini. kunaisha C'est le départ. ni safari. Priez pour ça. Muombe ile mapendo ishuke ndani ya kila mmoja. Seigneur, Bwana, remplis-moi de unijaze ton amour. na mapendo yako, Remplis-moi de ton unijaze amour. na ile mapendo yako. L'amour Mapendo qui supporte tout. unavumilia yote, L'amour ile qui mapendo excuse tout. unasamehe yote. Alléluia. Haleluya! C'est vrai. Ni kweli En effet, kweli, quand celui qui aime les autres accomplit la loi. malolo anapenda bengine anatimiza sheria. En effet, Kwa les kweli commandements. maamri Tu ne commettras point d'adultère. yanayosema hawezi kufanya usharati, Tu ne tueras point. hawezi kuua mtu, Tu ne déroberas point. hawezi kuiba, Tu ne convoiteras point. hawezi kutamania,
Et ce qui peut encore y avoir, na ile mambo ingine c'est résume iko mukifupi dans cette parole. mwi neno, Tu aimeras ton prochain utapenda jirani wako comme toi-même. vile unajipenda. L'amour ne Mapendo fait point de mal au prochain. haikose yake jirani. L'amour Mapendo. est donc proportion de la loi. Yo ni kutimizwa kwa sheria. Cela importe. Ile iko zaidi ni ya mafaa sana, Iko na mafaa sana. ni ya mafaa sana, Cela importe. ile ni ya mafaa sana. D'autant plus que Mwile vous wakati savez mnayua en quel temps nous sommes. mwile ni wakati gani twiko, Nous sommes à la fin. tuko njo kumwisho. Jésus vient bientôt. Yesu eko nakuya hapa sasa, Comment on m'a dit? ndio C'est banamaliza l'amour. mpaka mapendo tu Entrera là-bas. ndio itaingia kule. Quel amour? Mapendo, L'amour agapao. mapendo ya kimungu ya kutokea kwa Mungu, L'amour divin. mapendo ya Mungu. Frère, Ndugu, nous devons apprendre tunapaswa kujifunza à ne pas parler mal des autres. tushaanze kusema vibaya vya wengine. C'est vrai. Ni kweli Dieu Mungu condamne. leo na hukumu. Oui, il condamne la langue. Eko na Parler. ile luimi ya kusema sema. Pierre. Petro, Premier Pierre. Petro Deux. wa kwanza sura ya pili. Résultat donc de toute méchanceté, Utupe basi ukaidi de yote toute ruse, na ujanja la yote, dissimulation, ile l'envie sura et toute kuna- médisance. na ile kabwabwa yote, kushimama, Médisance. kusemea vibaya vya wengine. Il y a la médisance Huko kusemea vibaya vya et wengine il y a la calomnie. na kushimanga, Dieu kusingizia, condamne les deux. vyote mbili Mungu eko na vihukumu. Mwamba a volé. Kweli mwamba aliiba, Et c'est vrai, il a na volé. ni vya kweli aliiba. N'en parlez pas. Usisemee ile mambo. Quand tu en parles, Ukianza kuonesha c'est vyo la vingine, médisance. ile ni kusemea vibaya vya mwingine. La médisance, Kusemea vibaya vya mwingine c'est parler en mal ni kusema vibaya vya mwingine. sur ce que quelqu'un a fait de vrai, qui est Mambo ya faux. vya kweli mtu alifanya, unaenda kuonesha hiyo mtu Il a mwingine. mal agi, Vya kweli alifanya mubaya, c'est vrai. ni vya kweli. Mais quand tu en parles, c'est la Ukionesha hiyo médisance. mwingine unasema mubaya. Comment nous irons Je, tutanyakuliwa avec la médisance? na ile kusema vibaya vya wengine? Ah, mais qu'est-ce que je fais de mauvais? Mais il a fait, il a fait. Mimi nafanya Dieu dit, même s'il a fait, Mungu anasema n'en hata kama parlez alifanya, pas. usioneshe hiyo watu wengine. Même s'il a fait, Hata kama n'en alifanya, parle pas. usioneshe hiyo wengine. Ta soeur a mal agi, Alitenda c'est ubaya, vrai, mais ni n'en vya kweli. parle pas. Usioneshe hiyo watu wengine. Pendant que nous attendons, Wakati ile tuko nous nangoje, devons ôter la médisance tutoshe ile kusemea vibaya vya wengine, et les calomnies. kusingizia, kulandia mtu, Les calomnies, kulandia mtu. c'est inventer un mensonge sur quelqu'un. Unatunga tu bongo, mambo yale ashikufanya. Mwamba n'a pas volé Mwamba ashikuiba, et tu dis il a volé. unaanza kuonesha wengine sasa mwamba aliiba. Il n'a pas volé, Ashikuiba, mais tu dis qu'il a volé. wewe unamulandia sasa aliiba. Parler en mal Unaanza kusema vibaya de quelqu'un, vya mtu tu sais qu'il n'a pas fait. babile yeye ashikufanya. C'est la médisance. Ile ni kumsingizia, Ce sont les kumulandia, calomnies. ni kumulandia. Dieu interdit. Mungu anakataza Nous devons nous taire, tunyamaze, tuikale kimya, apprendre à prier. tujue kuomba. Il vient bientôt. Yesu yuko nakuya hapa sasa, Il dit, anasema cela
Cela importe. Hii ni ya mafaa sana. Dans quel temps nous sommes. Ya kujua ni wakati gani tuko naishi. Cela importe d'autant plus que vous savez en quel temps nous sommes. Ni ya mafaa sana kama mnajua ni wakati gani tuko naishi. C'est l'heure de vous réveiller en fait du sommeil. Hii ni wakati ya kulamuka katikati ya Car usingizi. maintenant, le salut est plus près de nous. Bwana hapa sasa yuko karibu nasi. Okovu inakaribia. Kuliko ile wakati tulipoamini okovu inakaribia hapa Il sasa. vient. Yeye iko na kui. Nous devons l'attendre. Tunapaswa kumchunga Bwana. Amener une vie de sainteté. Kuishi maisha butakatifu. Amener une vie sans reproche. Kuishi maisha bila kemeo. C'est vrai. Kweli. Nous ne sommes pas sauvés à cause de nos œuvres. Hatuna wenye kuokolewa juu ya matendo yetu. Les bonnes œuvres ne nous sauvent pas. Matendo mzuri haituokoi. Nous sommes sauvés par le sang de Christ. Tunaokolewa juu ya damu ya Kristo. Pour ton salut, Juu ya wokovu yako, ne regarde pas ce que tu fais. ushangae mubile uko unafanya Pour wewe. ton salut, Juu ya wokovu yetu, regarde ce que lui a fait au wewe calvaire. angalia ile alifanya juu yako ku Kalvario. Mais celui qui est sauvé, Sasa yule mwenye kwisha kuokolewa, celui qui est yule sauvé, mwenye kuokolewa, produit les bonnes œuvres. eko natoa matunda mzuri. Nous sommes sauvés Tuko wenye pour kuokolewa produire juu ya kuzala, kutosha, les bonnes kutoa œuvres. matunda mzuri, matendo mzuri. Les bonnes œuvres, Matendo c'est mzuri la preuve ni que nous sommes hakikisho. sauvés. Sasa tuko wenye kwisha kuokolewa, C'est vrai. ni vya kweli. Titre 2. Tito sura ya pili 1 à 14. mstari ya kwanza mpaka Oh, pardon. 11 à 15. 11 mpaka 15 mstari. Car Maana la grâce de Dieu neema ya Mungu, sous des saluts chemchemu ya wokovu pour tous les hommes juu ya watu wote a été manifestée ilipata kuonekana wapi? au calvaire. Kule Kalvario. Au Kule calvaire. Kalvario, Quand Christ mourait, wakati Kristo alikuwa anakufa, c'est là où Dieu a manifesté sa ni grâce, pale Mungu alionyesha neema yake, son amour. mapendo yake. Il est mort comme ça. Alikufa mwenye kufungula mikono, mwenye kuonesha mikono wazi. Pourquoi? Juu ya nini? Il est mort, Alikufa les bras tendus, mikono yenye kunyooka. Juu ya nini? pour nous recevoir. Juu atupokeye. Venez, Mukuye, venez. mukuye. Alléluia. Haleluya. Frère Bande, Duka viens. pande kuya. Nous allons nous accueillir. Tutapokeleana. Nous allons nous accueillir. Tupokeleana. Regarde. Muone. Tunakumbatiana. Amen. Amina. Mais maintenant, nous allons nous accueillir. Tupokeleane sasa mara nyingine. Viens. Kuya. Unaona hatunyolosheane mikono juu ya Frère kukumbatiana. Jésus-Christ, Ndio maana Yesu en Kristo, mourant, wakati alikuwa anakufa, il est mort. alikufa Les bras tendus. mikono yenye En kunyorosha. disant, Hebu venez, mukuye, venez, mukuye. vous tous qui êtes Wewe fatigués. mwenye kuchoka. C'est vrai. Ni kweli. Elle nous enseigne. Neema iko natufundisha. La grâce de Dieu Neema ya nous Mungu enseigne iko natufundisha à renoncer kukatala à l'impiété ile utoutawa et aux convoitises na mondaines matamaa yote ya kidunia et à vivre. na kwanza kuishi. La grâce de Dieu Neema ya nous Mungu enseigne iko à natufundisha vivre kwanza dans kuishi ce présent hii wakati ya sur la leo, sagesse, kufuatana na la hekima, justice, uwaji, la piété, en attendant, mkungojea, en attendant mkungojea la bienheureuse ile espérance tumaini ya et heri la manifestation kuonekana de la gloire ya utukufu de notre grand Dieu Mungu wetu et mkubwa Sauveur na Mwokozi Jésus-Christ. Yesu Kristo. En attendant que Jésus vienne, Mkungojea wakati eko nakuya, en attendant que Jésus vienne mkungojea Yesu wakati eko nakuya, pour nous prendre juu la atubebe grâce, neema nous enseigne iko à natufundisha vivre
kwanza kuishi C'est la sagesse, fuatana na hekima, la piété. maisha takatifu ya Mungu. En attendant, Mkungojea nous vivons dans la sagesse. tuku naishi mu hekima, Même dans la maison, hata mu nyumba, l'homme et la femme. mke na mume wake Vous êtes tous dans des querelles. muko mpaka mkukokotana. Il vient bientôt. Yesu ako nakuya hapa sasa. Il n'y a pas un sage qui peut se taire Hakuna hata mmoja kati yenu kuna hekima ikale kimya, entre l'homme et la femme. kati ya mume na Vous mke querellez wake, toujours. kila siku pa kukokotana. Est-ce qu'il n'y a pas un sage pour se Katikati taire? yenu hakuna mwenye hekima yeye ikale kimya. Si toi, homme, tu es sage, Kama wewe bwana uko na hekima, tais-toi. nyamaza. Si toi, femme, tu es sage, Kama ni wewe mke uko na tais-toi. hekima, shukale kimya. Quand l'on parle, Wakati bwana iko il na parle, fâché, il parle, il crie. anatomboka. La femme sage, Mke wa hekima c'est elle. anaikala kimya. Quand la femme s'enflamme,